Bonjour. Ça va? Very excited to be back. We filled the room again. That's awesome. Excited to have a good time this weekend, guys. Hi guys, it's good to see you all. Bonjour. Bonjour Paris. J'en connais, Paris est notre préféré. Non, mon préféré. Ne vous aimez. Hola, ¿cómo estás? I love everyone here. We're so excited to be here, and this is going to be a fun weekend. What's up, guys? Hey, man, I say this all the time. I just want to thank you all for showing up and being here and supporting this, and we really appreciate all of you. We have an amazing weekend, so thank you. Bonjour. Vive la France. Good morning. We're finally here. I see you guys tweeting all year about this, so I'm excited to see you guys in person. I'm not a but it'll be soon. Good morning. For sure. I feel like Orlami. Orlami. If you don't get it, watch Inglourious Bastards. And please forgive Mulberry. I actually have two now. Hi! Can't wait to meet and hug all of you, every single one of you. So. Good morning, Paris. This year. I'm excited to meet you all. I think we're going to have a great weekend. This is my first time in Paris and in France. I'm so thrilled to meet all of you. On va faire enfin notre photo de groupe, ça fait 2016, depuis 2016 ça fait. Stress est présent, premier extra du week-end. J'ai trop hâte. Ça fait vraiment 3 ans qu'on se dit c'est vraiment ce qu'on veut faire. I guess this is my 5th time in Paris, and I was taking a walk this morning and I was thinking about the fact that every time I come here I love it more and more. And my favorite thing to do, which I haven't gotten to do this trip because the Bailey, is that how you say it? Didn't work again, is to ride a bike in Bois de Boulogne. And I've done that each time I've come. But we're staying, and my daughter's here with her husband, and we're going to do a bike ride for 5 days after this convention. Yeah, and end up in Normandy, so I'm really excited about that. Yeah. I love Paris, really. Yesterday from my hotel to the Latin Quarter, which was around where I lived. I didn't quite go to the apartment yet, so I'm planning on doing that on Monday. Styles. Easy. Mishisław. Mishisław Stoliński.
Yeah. And when I learned it, they sent it to me, and it had the audio pronunciation, and it was this, I don't know who, but it was hilarious. It was some old man going, "Nishislam, Nishislam, Nishislam." All right, got it. Pour Cody, pour Dylan et PNL et VIP s'il vous plaît. For Cody and Dylan, priors and VIPs please. Ok, alors avant que tout le monde commence, je vais avoir besoin, pour Melissa et Gage, je vais avoir besoin des numéros 1 à 500 s'il vous plaît. Horrible. My favorite was when Ian had to get burned. And I feel like he had to do this a few times, and he, oh my god, he was just, I mean, he's very quiet. You were like, wow. I am grumpy on set. Don't talk to me. No, you're not. It was just that burn stuff. Yes, you know. C'est quoi? Ah, c'est trop drôle. Tous les trois, ils font partie du corps Série, mais s'ils pouvaient faire partie d'une autre famille épique dans n'importe quelle autre série, laquelle ce serait et pourquoi? Elles sont trop heureuses. Elles vivent leur meilleure vie, vos potes, là. S'ils avaient un boys band tous les deux, comment ils l'appelleraient et pourquoi? I think the name of our boy band would be Lost Boys. And why? Because we got lost when we were kids. We've been on our own since. Ever since. Ils l'appelleraient les garçons perdus. Et parce que dans leur côté, ils sont perdus aussi. Yeah, that's close. Yeah, and then it was the same experience. Like, I had to do a night shoot, you know what I mean? I hadn't done a lot of those, so I think our call time was like 6 p.m. And we shot until literally, like, I think the sun rose. Je me suis retrouvé suspendu, au-dessus d'un toit, enfin par-dessus un toit. Je me suis fait mordre par un loup-garou. I just want to say thank you guys, seriously, from the bottom of our hearts. I think I speak for both of us here. It's really not lost on us that you're choosing to spend your time and be in this room. Thank you. I love you guys too. Yeah, seriously though, you guys are choosing to be here and you're spending your time, and you know, it really does mean the world to us. It's not lost on us. So thank you, all of you guys, for being here. We're gonna have an amazing day today and tomorrow. So thank you again for coming out. We love you. Je veux vraiment vous remercier du fond du cœur, parce que vraiment que vous ayez choisi et décidé d'être là, que vous passiez du temps ici avec eux, vraiment ça leur fait du bien, et merci, ils passent une super journée, il y aura encore une super journée demain. Mais du fond du cœur, au nom de tous les deux, merci beaucoup. C'est tout ce que vous faites, c'est vous. Elle l'a fait en mettant les lentilles de contact. Oh, les gens ils saoulent. You said hardest scene. Well, tough. So I would have to say when
I was on the rock wall and like had the seizure and that whole thing. It was actually really tough just because I was like, I don't want to do any disservice. Tu m'as dit que j'étais faite pour une drôle de vie. J'ai des idées dans la tête et je fais ce que j'ai envie. Je t'emmène faire le tour de ma drôle de vie. Je te verrai tous les jours. Si je te pose des questions, qu'est-ce que tu diras? Si je te réponds, qu'est-ce que tu diras? Si on parle d'amour, qu'est-ce que tu diras? Si je sais que tu mènes la vie que tu aimes au fond de moi, me donne tous tes emblèmes, me touche quand même du bout de ses doigts. Même si tu as des problèmes, tu sais que je t'aime, ça t'aidera. Laisse les autres totems, tes drôles de poèmes et viens avec moi. On est partis tous les deux pour une drôle de vie. On est toujours amoureux et on fait ce qu'on a envie. Tu as sûrement fait le tour de ma drôle de vie. Je te demanderai toujours. Et si je te pose des questions, qu'est-ce que tu diras? Et si je te réponds, qu'est-ce que tu diras? Si on parle d'amour, qu'est-ce que tu diras? Tu prends des photos avec cet appareil-là. Si je sais que tu mènes la vie que tu aimes au fond de moi, me donne tous tes emblèmes, touche quand même du bout de ses doigts. Même si tu as des problèmes, je le siffle. Comme mon mec. Comme ça. De poèmes, viens avec moi. Et si je sais que tu mènes la vie que tu aimes au fond de moi, me donne tous tes emblèmes, me touche quand même. La fatigue, j'avoue que ça pue la piste, non? Même si tu as des problèmes, tu sais que je t'aime, ça t'aidera. Ah ouais. Laisse les autres totems, tes drôles de poèmes, et viens avec moi. La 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 la. So, we had technical difficulties as always, so we're going to play this from a YouTube link. If it freezes, just pretend it's a preview and scream and just like wait till it comes back on. Worst case scenario, if it's not playing, after lunch, when everyone's back here, we will try again with the downloaded file. But because every single one of you are millennials and you have your Wi-Fi on, we couldn't download it, so it's your fault. But yes, so it's a cover I did of the song Señorita by Sean. We worked really hard on this video. We tried to rush it so that we could show you guys in Paris first. It's done by one of my friends, Eric Ransom. So, you guys know that your engagement's super important. I'm showing it here first. I'm going to post it later in case something doesn't work or you guys miss it or you're not here. So if you guys can like and comment and share it when I post it later, that would mean the world to me and the team that works. Alright, so let's pray that this goes well. If not, just pretend that it is. So, whenever you guys are ready. We are. Are you? I'm gonna do For hours in the sun, tequila sunrise. Her body feel right in my hands, la la la. La la la, yeah. She loves. That's a big question to be put on the spot with. So this is not the proper answer, but I would have to say Breakfast Club. It's an 80s movie, but why I love it is it's a bunch of outcasts. Reoccurring theme today, and they're together and they just find themselves and they're okay not being okay. So that one changed my life because I saw it really young and I was like, wow, it's cool to be uncool. Breakfast Club. Much hair and skinny body.
That's why and then when I moved to America, they gave me a card that said I'm an alien of extraordinary. Ça faisait longtemps qu'on n'avait pas vlogué ensemble, Marie. En effet. J'ai passé une journée amazing. Marie, ça va être mis sur YouTube. Ok. Ouais, mais c'était quoi ton extra favori? Ah, attends, laisse-moi réfléchir. Genre vraiment celui que t'as préféré. J'ai adoré l'autographe avec Shelly. J'ai adoré. Et l'autographe Tyler. La photo de groupe. Non mais franchement, voir toutes les têtes, on arrive et genre, premier truc de la journée, Margot elle commence à s'asseoir et je me dis dans ma tête, faut peut-être qu'on leur explique ce qu'on a envie de faire. Et là, je commence à dire ouais, on peut faire ça comme... Ils sont tous en train de me regarder, j'étais je pense que ça a été mon extra favori aussi. C'est déstabilisant. Je pense la photo de groupe et ensuite l'autographe Gage. C'est trop proche. Je dirais le moment le plus gênant, autographe Cody. C'était très gênant. J'étais en mode. Elle a perdu tout son anglais. I lost my word in English. Tout à dire. Meilleur moment, je dirais l'autographe Tyler. Ok. Il était cool. Et photo Andrew parce qu'il y a encore eu des trucs drôles. Il est trop chou. Ouais, voilà. À chaque fois. J'aime pas ma tête. La surprise. Mon moment préféré? Mon extra préféré? Ça serait entre la photo Andrew, parce que dès qu'il m'a vu, il fait nice to see you again, alors que j'avais rien dit. Et autographe Andrew, parce que c'est le best. Mais vivement devant moi. Oui. Alors, c'était quoi? Ouais. C'était quoi ton extra préféré? Mon autographe avec Andrew. Pas de surprise. Quoi? Not surprise for me. Pas de surprise. Bah déjà c'est mon petit chouchou, puis même on a bien parlé, il prend bien son temps, enfin voilà, franchement t'arrives stressé et directement dès qu'il ouvre sa bouche, bah t'oublies tout, enfin non vraiment mon autographe avec trop bien. Moi je sais pas. Sans aucun doute. J'avoue qu'Andrew quand même, faut le dire, c'est vraiment un coup de cœur pour beaucoup de personnes. Ouais. Et les gens ils ont raison vraiment de l'apprécier. Je pense que Ultim Event c'est vraiment bien fait de mais je pense, tu vois, il prend son temps avec nous. C'est ça parce qu'on l'apprécie beaucoup, mais je pense qu'il est reconnaissant, tu vois. Je pense que ouais, de sa popularité. Ouais, voilà, c'est ça. Et de son influence. Et il nous le rend en fait, donc c'est bien. Et c'est ça que j'aime beaucoup chez lui. Et je pense qu'il a conscience aussi qu'il a vraiment d'influence sur les gens, donc ça c'est bien aussi. Ouais. Et qu'il a une bonne influence. En barre d'infos, en barre Est-ce que Jade, tu veux dire la fin de la vidéo et genre faire schlack? Comment on fait? Avec ta main. Genre regarder la barre d'infos et shine. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à dérouler la barre d'infos pour plus d'informations. Si je me répète, on commence, coupé. Comment ils disent au cinéma? Scène 2. Scène 2. Action. Allez, si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à partager, liker, commenter, vous abonner à son petit compte. Plus d'infos en barre d'infos. Et la prochaine vidéo arrive bientôt. Bisous. On te laisse attendre dans le jardin, bien sûr. Alors sachez que si l'année prochaine je suis à Lyon, c'est elle la responsable. Je le préviens. Pour les numéros mail, faut être vieille.